Ala asrarin uxra. Doğru mu? Aynen aynen. Kerem ke zor. Ev tiştê ku ana me jê xeber daye jê behsê kiriye ew ya sirrekî ye te ji wî sirrî hanêka mutaleî li ser hinkî sirrê dinêka bibî. Ew tuttali'u ya tettali'u ye. Tettali'u. E tettali'u faali çi ye? Tettali'u faali ente ye. Ha. Tê mutala bibî. Tamam. وهذا سر تطلع منه ji vî sirrî ala esrarên uxer li ser hinkî sirrê dinêka ser hinkî hikmetê dinêka tê mutala bibî. Hmm. أقول أبا الشارح أبو علي الطوسي دبي أدبمكي قال الفاضل الشارح أبو رازي أواقوتي كون كل سابق كون كل سابق علة معدة للاحق سر عظيم. Tamam. كون هر سابقة علتك حاضرلغي يجبو لاحق رأي. Mele. Mesela Xweda ewilî erdê çêkiriye, ji erdê bav û Adem çêkiriye, ji wî nesla wî çêkiriye, ji erdê dar û nebat û kem û panî û deniz û çiya û filan çêkiriye. Yani. Herkes yani her tiştekî çêkirî ji laheqê tiştek ew ê jê re çêbibe illetekî hazirlixekî ji wî re ye. Yani. Îro di dünyayê de ji kimyasal û silah û fabrîka û enerjiya bigire her tişt tiştê Xweda elementê Xwedê çêkirine her tişt wan çêdibe. Yani. Tiştekî ku Xwedê çê nekiribe tişt çê bibin jê tune ye. Yani tişkî ji ber xwe ve çê nabe. Yani. Doğru mu? Yani. Ya divê tattali'u minhu ji vî gotina kullu sabiqîn illete ji bo muadde ji bo laheqê re ala asrarîn hinkî sirnê ku hiye iqtidau zalike alla yekune lil havadisi bidayetun zamaniyetun. Hmm. Ev dixwaze kî ku ji van olayî ku tiştê ku çê dibin başlangıçekî zamanî tune ye. Yani ev, ev alem qedîm ha. yani Ev wan ew e. Ji xwe ku filozof dibêjin ku alem qedîm e. Apo Xezalî jî dibê rehma Xweda lê be Hmm. dibê kufra felsefeciya bi sê madda ye. Ha. Yek jê qîdema alemê ye, Yani. yek jê bin haşa Xwedê bi cüziyatan nizane Ha. û yeka din jî wele heye sê hebin yani. Yani yani. Bir de ew qedîm e. Eyula. Alem qedîm e. He? Eyula. Ula qedîm e. Hmm. وأنه وأرجع لا بد من حركة سرمدية لا بداية لها ولا نهاية. Ha. لازم ji hareketekî Hmm. sermediye Hmm. yani a bê başlangıç Hmm. ku tu ne pêşiya wî heye û ne dawiya wî heye. Rast. لتكون تلك الحركة أو حركة سرمدية سببا لحصول تلك لحصول تلك استعدادات المختلفة في المادة. كبوك سبب حصول أوان استعداد مختلفة المادة ده Hmm. كبوك سبب وان يعني طبي أوانا خود جرگی چه کریه خدی أنا. Ha. يعني تشكي كو أنا مثلا يقول يقول إيجاد تشكي خدي بك أم يام تشكي صن أنا نابين ها. Şawa yani. ايش كنت تشكي كريه قدان دي يعني. Ha. تشكي قديه يعني. Yani. تشكي كو چه دبه جوي تشكي كو چه كريه جوان چه دبه يعني. Yani. Yani بيجن خدای ارض دن بینه آسمان کی دن بینه و یا خود در روزه کی دن در خط تشكي تونه يعني. Ha. No. وهذا السر. Evî hikmetî bi eynî bi eynî vî sirrî huwel cewabu anî sualil mezkûr cewab e ji pêş wê suala ku hate zikirkirinê. Yanî sual çi bû? Sual ev bû. Yanî ku her tişt hazirlixiya wî, çêkirina wî, hereketkirina wî, pêşiya wî ji bûna hazirlixiya dawiyê ye. Îro eger mesela du zilam û pîrek em bêjin, yek gênc e, yek yek xort e, yek qîz e. Ku dilê wan dixwazin bi hev re dizewicin, ev ya îstîdada ku sibê sebî çêbe. Ne wisa ye. Seda ku sibê çebî sebî çêbe. Weyla eger ku ew evlenme tune be ew sebî çêbibin. Eger heywan dahî bi hevdu re temasê neke ew ê heywan ji hevdu çêbibe. Eger însan tuxum navêje erdê wê genim çêbibe. Evet. Aqulu ve min tilkel esrarî ji wan sirra ye dengim tê te. Et-tenbihu ala wucudi mebdein qadimin yufidu wucuda hadhihi l-hawadis. Ata ibara rast bû. Ata ibara rast bû. Aqulu Nasıl? Aqulu aqulu Dibim ki ve min tilkel esrari ji wan esrarê ecayîbe ev. Et-tenbihu ala wucudi mebdein qadimin tenbiya li ser wucuda mebdeekî qedîm heye ku Xweda ye. Yufidu wucuda hadhil hewadisî inde husulil îstîdadatî Tabî ew îstîdad jî ê ku hazir dike ew e. Ez olan îstîdadat yanê mesela Xweda Xweda tevî me me di Quran de ji divê divê Xweda heya ku devê di qula derzî de derbas neke ê wê çawa derbas bike ew ê hazirlixêkî bike ya wê devê biçûk bike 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 weka derziyê ya jî ew ê alemê mezin bike bike heta bi qasî devê ku karibe te derbas Eger divê kî Yani hazırlığıya wî tine be ana te berê ku hazırlığı. Hazırlığı tine be sabî çêdibin na. Yani gere hazırlığı kî hebe ku çêbiba. Ew jî divê ki van tev Ji tev serê xanî de qedî bikeve. yani. Pat ji serê xanî de bikeve û bibe wî tiştî newsa ya. Ha. Divê ki yufidu ve min tilkel esrari et-tenbihu ala wucudi mebdein qedimin Xweda ye. Mele. Yufidu ev mebdeê qedîm dirjîne wucuda hadîl hewadisî inde husulil îstîdadatî yufidu wucuda wan û ve ve ala ve min tilkel esrari et-tenbihu ala wucudi û ve ala wucudi cismin İbadet rast bû. Amin newsa ya. Welî wî. Belê. ووجود Da ata ewil jî ne rast e. Et-tenbihu bi wucudi عند حصول الاستعداد ولوجود جسم. Bexekî ata ewil jî ne rast e. Ve min tilke esrari et-tenbihu ala wucudi. Ew te ate li wucudi bi wucudiye lema ne bi wucudi ala wucudiye. Rast e. Ev ya dawî jî dîsa ve ala wucudiye ev jî. Tamam. Hoş e. Yani ibarê ev ya xweş e. İbarê ku ana eşta dibêm xweş e. Ne wisa ye? Ya ez olan. Ana nutfe. Em ya felsefê me xwendiye ez ji ta bêjim. Nutfe di nutfê de îstîdadekî heye, qabiliyetekî, yetenekî heye, potansiyelekî tê de heye ku bibe mudxe. Ha, di mudxê de di mudxê de îstîdad û qabiliyetekî, yetenekî, potansiyelekî heye ku bibe eleqe. Di eleqê de qabiliyet û potansiyelekî heye ku bibe çi? Ku bibe mesela Sebebi de hepsi bu tarafı. Eger van tişta tune bin, minê van tişta tune bin, yani heta Xweda tê de wî îstîdadê yaratmiş neke, çê neke, wî nake tişkî dinê ha. Şimdi tiştî din bêjin. Ha. Kur'an-ı Kerim de di ayetekî sure ana nayê bîram dibê hinka sadece lawa dide wan. Erê ew ew ê ayet Erê. Hinka sade qîza dide wan. Ew yuzewicum zukuranen ve inaten ya qîz û kura tev dide wan. Ve yec'alu men yeşâ'u aqîmen. Tamam. Hinka zurgetê ji wan çênake çimkî ew îstîdat tê tune. Wê îstîdadê nadêk. Ha, ew îstîdad tune ye loma nabe. Ewilî berî çêkirina wî tiştî Xweda îstîdadê çêdike loma. Ha. Yani wexta ku bêje bila sebîkî çê bibe gere ew nutfe îstîdada çêbûna sebiyê tê de hebe. Tamam. والتنبيه على وجود مبدأ والتنبيه على وجود جسم يتحرك يتحرك الحركة المتصلة على الدوام. من؟ وحركة بك بحركة متصلة لسد دوامي. أها. وبالجملة خلاصة أبا. أه. الأسباب التي تنتظم بانتظامها أها. تنتظم بانتظامها أمور العالم على ما هو عليه في نفس الأمر. خلاصة أوان أسبابك تنتظم بانتظامها ومنتظم بانتظام أوان أسبابها ده منتظم دبا أمور العالم على ما هو عليه سري ما يكو عالم لسرية في نفس الأمر ده حقيقة ده شوية işte ev şir evha. Ev şir evha yani. أمور تنظم بانتظامها أو أمور دبا سيدا؟ Ya. تنتظم بانتظامها أمور العالم. يعني بوان أسباب أمور العالم تندوزن. وبالجملة خلاصة أف. الأسباب التي ومن تلك الأسرار التنبيه أو أو بي أو إيجاد بي وبالجملة خلاصة أف. الأسباب التي تنتظم بانتظامها أوان أسبابك منتظم دبا بانتظامها وان أسبابها أمور العالم أمور عالم منتظم دبا على ما هو عليه سري ما يكون عالم سري في نفس الأمر ده حقيقة عالم سري سري ما يكون منتظم دبا إشت أو سر أم. يعني ببي شكلي بني سيدا يعني خدای تعالی هنکی تشتا بالا میشی هنکی اسبابا کریا و کائنات وسایا يعني دوزنا کائنات به اسبابا یا. وجعل لكل شيء سببا. تمام. مثلا درس ایرو خوشه وقا دو پیروانینه. Ev ya qediya ama êdin tire tire. Ev jî nexweş e tevî xweş e tam xweş nene yani tevî nekî بحث هیولای نه؟ Ha? مگو بحث هیولای. Tabii tabii. Bahsa heyulaya ama tabii peşi de hinkî tişkî ji çê dibe yani artık. Evet, evet, evet. Fakat zahmetiya pir et bînim ha. E valla وصل راسته. Yani pir مگو از olan. ha. اما ji roja min û te xwendî heta îro te tiştê hep tiştê nû dibînî tiştê ku te xwendiye nînin ha. Ez te li ciyê wisa digerînim ku te qewan ciya nedîtiye. الفصل التاسع عشر فصل 19 ما چند فصل؟ ما ده و یک فصل. Wala yekî digot heyna eviye dersê dibêje ji min re mesaj avêt bû. Eviye ku dersê dibêje sankî dengê wî ne xerîbe nizam kî ye. Min got wala ez te nas nakim. Ez nizam tu kî? û cewab neda. Belê. بله وهم وتنبيه Yani هم وهم کیه هم تنبیه کیه هر دو جهانه بله. یا عباره متنو ابو علی سینا Yani. وعلى تذيب ذنبه أن الهيولى مفتقرة في أن تقوم بالفعل إلى مقارنة الصورة. هيولى مفتقرة في أن تقوم بالفعل كبك بالفعل قائم ببه هيولى مفتقرة إلى مقارنة الصورة كده بالصورة برابر بكش في هيولى وقائمة. ها يعني به مقارنة صورت. Heyûla tam bilfêl xwe nîşan nade. Yani heyûla ancak bi suret babe qaim dibe. He. Yani tu karî bê Qiyama wê bi muqareneta suretê re ye xweş e. Yani wexta bi suret nîn ve nîn be tamam heyûla heye karî jê behsê bikî ama qiyama wî tune. He rast e. Teyrî Enqa ye. Weka teyrî Enqa ye belê. Çima qiyama wî tune? Çimkî ew maddê wî heta ku nekevine nava ew du tiştî jê çênebe qiyama heyûlayê çênabe. Heyûla heye ama qiyama wî tune. Tiştekî ku derê rastê yani gözle görülen ku dibêjin ya tune ha. Gere suret gere suretekî xwe İlle tutulan gözle görülen bir şey değildir hatta ku qamê bi suretê bibe. Rast tamam. فأما فإما أن تكون السورة هي العلة أن تكون السورة هي العلة المطلقة الأولية لقيام الهيولى بها مطلقة. Peki heyula müftakiri Da çima illete xwe? Sadem kedibiş. Heyula müftakiri bi bal mukarna suret vaye. Peki suret ama imma en tekune suretu redica hiyel illetel mutlaketel evveliyete li kıyamil heyula biya mutlaka. Dakika haberi kane nasıl? Tamam. Ev hiye damirul faslaha. Tamam tamam fahmtır. Bele bele. Jibuku bibe haber. Suret التي مطلقة أولية جبو قيامة هيولا بها بصورة قيامة مطلقة. يعني قيامة كي بيكو قيدا و بفلان جسمي و یا فلان مکانی ده یا فلان داره قيدة كي مطلقة صورة التي كي مطلقة أولية جبو قيامة هيولا بصورة التي مطلقة صورة. يعني أذا ما أن تكون الصورة هي العلة المطلقة أو تكون الصورة آلة. يا الصورة آلة تجبو تشرا آلة تجبو قيامة هيولا يرى. تمام. أو واسطة لقيام يا آلة أو عين يا يعني الصورة تشبونها هيولا يا علة أو واسطة لمقيم أو واسطة لمقيم آخر. أو صورة واسطة جبونا مقيمة آخر يقيم أو مقيم آخر تقيمونين يقيمية. تمام. تيت يه تي أما هيولا ما أنسا أو واسطة لمقيم آخر أم مقيم آخر يقيم الهيولا بها. تمام تمام دبا هيولا بقايم دبا مطلقة. تمام خوشة. أو تكون يا أبسولت شريكة لمقيم آخر. تمام باجتماعهما جميعا تقيم الهيولا. خوشة وجي باجتماعهما باجتماع هردية. شريك آخر صورتي تقوم الهيولا. هيولا قايم. مقيم آخر الصورة هردو بهفرة هيولا قايم دبا. تقوم الهيولا هيولا قايم دبا. تمام. أو تكون لا الهيولا تتجرد عن السورة ولا السورة تتجرد عن الهيولا. تمام خوشة. يعني هردو يعني كما كنت تكون كما كنت سيدا كنت أقول كوا أمزان لكل الصورة بهفرانة كنت أقول هيولا أمزان الصورة بيرا. يعني تقول تبيج أو تكون لا الهيولا تتجرد عن الصورة. تمام. هيولا مجرد الصورة دينا والصورة مجرد هيولا دينا. تمام خوشة. وليس أحدهما أولى بأن يكون مقاما به الآخر من الآخر بعكسه. مقاما سيدا قائم به به الآخر من الآخر بعكسه. يعني عبارة باري مغلقة. وليس يعني أحدهما يك جوان جسوري جسوري وجهيولاي. ليس أحدهما أولى أولى ترك بأن يكون مقاما به الآخر. يعني أم بين. Ewla ew e ku bi sûret qamê bi hewîlayê be. Ya Ya ewla ew e ku hewîla qamê sûretê be. Tişkî wisa tune. Yek ewlat ewlewiyet ji wan re tune. Leyse ehaduma ewla bi en yeqûme meqamen bi l-axeru min el-axerî ku ewlatir be jê axir bi eksî ewlatirê ji eksê ve nîne. Tamam. Bel yekûnu bel yekûnu sebebin ma. Axeru sebebekî sebebek din. Xaricun anhuma hem xaric heyûla hem xaric suretê be yuqimu kulle wahidin minhuma ma'al axer ew bil axer. Sebebekî sebeba ew sebeb ne heyûla ne suret her duya jî qayîm dike yuqimu kulle wahidin minhuma ma'al axerî. Ewan her duya digîne hev bi wan digîne yuqimu ehedima ma'al axer ya yuqimu bil axer. Hediye yek ya yuqimu ma'al axer. Seyda, Seyda, minê, minê. Bel yekûnu sebebu ma axerun xaricun anhuma yuqimu kullu wahidin minhuma ma'al axerî minê. Yani her yekî ji wan bi wî sebebê axir re tê meydanê. Ew bil axerî. Ya bi sebebê din re tê meydanê ya. Yani Ya ibaret yani yanlış mana. Binere. Ew bel yekûnu sebebun ma. Tamam. Axeru. Sebebekî din ne heyûla ne suret. Tamam. Xaricun anhuma ew sebebê axir jî xaricê ji heyûla û suretê ye. Xoş e, tamam. Sebebê axir yuqîmu ew sebeb qayîm dike kulle wahidî minhuma kulle wahidekî ji heyûlayê û ji suretê ew qayîm dike me'el axirî. Yani ew es ew sebebê axir wan her diya digîne hev qaim dike bi hev re. He? Yuqîmu me'e ew bil axirî. Tamam, me'el axirî ew bil axirî firq tune. Yani pir ferqî tune ha ya pê re ya pê. Tamam. Çê bû ez olan. Yani wala ya îro zîna min vebiye ya tu xweş dibêjî. Wala kuşa min qetiye. Na lo. Wala billah pir. Tu ne ji mala qûşo. Êvarê jî pir rêhet bêj bêjî min xwe ranebe. Min got tu ne ji mala qûşo jî çawa qûşa te qetiye? Zehmetê jî zehmetê. Belê kerem kez. Yirîd û Apo Elî Sîna dixwaze bibêje beyane keyfiyetî tealluqil heyûla bi suretî. Belê. Heyûla çawa bağlantiyay bi suret heye ew ya bibêje. Ah, xweş e. Fezekere evvelen el aqsam el muhtemilete. Ha? Aqsam muhtemile. Çend qism gelek qism. Hebûna heyûla û suretê bi hev re çend îhtimal jê re hene van îhtimala Keyfiyeta tealluqa heyûla bi suretê ew îhtimalê wan tev got. Tamam. Liyetebeyyene minha liyetebeyyene ma huwel heqqu minha. Ji wan îhtimala kîja heq e ji bo ku ew beyan bibe. Tamam. Oldu mu? Erê. Qal el Fadil Şarihu. Fadilê Şare gotiye tilke el-aqsamu ew aqsam ev en yuqale. Lemma sebete telazumuhuma. Wexta ku sabit bû telazuma Suret û heyûla heyûla û suretê. Tamam, evana mulazimê hev in. Tam beyan bû viya, sabit bû, tesbît bû. Ê. Suret lazimê heyûla, heyûla lazimê suretê. Ew ê çawa be? Çawa be? İmma en tekûne el heyûla muhtaceten ile sureti min gayri aksi. Ha. Sadece heyûla muhtacê bal suretê ve suret ne muhtacê bal heyûlayê ve. Tamam. Ew suretu muhtacetun ila ile heyûla min gayri aksi. Eh. Yan suret muhtacê bal heyûla ve heyûla ne muhtacê bal ve. Ya heyûla muhtacê bal suret ve ya suret muhtacê bal heyûla. Bu du suretin. Tamam. Yek. أو تكون كل واحد منها محتاجة إلى الآخر. أو كم ملازمة هي؟ تمام. أو محتاجي أو محتاجي. أو لا تكون ولا واحدة منهما هيولا جسولتي نين يك جوان محتاجة إلى الآخر. يا يك جوان محتاجة بالك لا هيولا محتاجة بالسولتي ولا سولت محتاجة بالهيولا. هذه أقسام أربعة. Evana çar qism. Tamam. Yani heyula mehtacê bal suretê ve yalnız. Suret mehtacê bal heyula ve yalnız. Heyula mehtacê bal suretê, suret mehtacê bal heyulayê ve. Ve ya ne ew mehtacê bal ve ne ew mehtacê. Na na xoş e xoş. Îro wela ders xoş e lo. Ne pekî bira xoş e. Haydi. Dibe ki فهذه أربعة أقسام. Tamam. الأول منها Ha. إيه أول كتبوا أن تكون الهيولى محتاجة إلى صورته. Tamam. Heyula muhtacı bal surete. Ji qismê ewwel. Tamam. والأول منها على ثلاثة أقسام. Oo. Baş. Yani ku heyula muhtacı bal sureti ve be o Ew jî sê eşruna qismê muhtacı wê bal heye. heyula ve be. Ew jî sê qismê wê heye. أو شيء قسم. Belê. أو هذا قسم أجي درخل. فإن الصورة تكون للهيولى. Hı. ولا محتاج بال sureti ve سورة هيولا رايه. Tamam. إما علة مطلقة Hı. كم علة التي Yani ew مطلقة suret, suret ji heyula re illetê mutlaq e. أو جزءا منها Ya perçekî ji heyula ye. فشكش علته Ha perçekî ji illetê. Ee. أو لا علة ولا جزء من علة Ne illete û ne cüzê illetê ye. بل تكون آلة Tamam. وواسطة للعلة Tamam. نا بلكي آلة واسطة وعلة را Tamam. فخرج من هذا جدياج دركت أن الأقسام ستة Yani sisê bû, sisê dijî bû şeş. Belê. أقسام بالشش Belê. إما علة مطلقة أو جزء منها أو علة أو لا علة ولا جزء ما تكون آلة واسطة وجواب لا علة لا جزء تكون آلة واسطة أو يجب الشيء Emê hayûlayê ku da here em ê wê derxin, em ê wê hel helkin. Ah, dayê. والحق Hı, حق من جملتها hı. عند الشيخ حق واحد Ha, ji van şeşa yek e. Rast, rast li ba şeyx yek e. حق زبان ششا يك حقه E tamam. Ev ê dinê batil in. وهو أو حق أو حق شيء أن الصورة جزء العلة للهيولا Ha. علت لنا Hı, جزء علته شيولا rast. Asıl illet Xuda ye. فقال قالت تيكو Me got, Ha? xweş dibe ha, binê. Asıl illet Xuda ye. Asıl illet Xuda ye. Ev suret ji istidadekî ye. Cüzê illet e. Yani Xuda heta istidadê çê neke heyûlayê nayîne meydanê. Belê. أقول التلازم عند التحقيق لا يقتضي إلا العلة الموجبة Erê. التلازم عند التحقيق لا يقتضي تلازم نغزة Hı. إلا العلة الموجبة Hı hı. التي موجبة تلازم تخاذ لزومية تخاذ Ha. Yani ku illetê illetê ku bi serê xwe illetê tam be. Wisa dibe. طبي Hı. التلازم عند التحقيق لا يقتضي تلازم نغوض التلازم معنى أو لازمي أو لازمي به. E, yani ew bê wî nayê meydanê, ew bê wî nayê meydanê. إلا العلة الموجبة التلازم يعني عند علة التحقيق لا الكاملة علة يقتضي الناقصة نابا. Hı. إلا العلة الموجبة ويكون Hı. ويكون التلازم Ha? إما بينها وبين معلولها Tamam. Rast e. أدنى بين علة معلول بديه Tamam. تلازم بين معلولين لها Yani لا بين الدم معلول علة tamam. لا كيف اتفقنا مشوق شيء رصاد بل من حيث تقتضي تلك العلة تعلقا ما لكل واحد منهما بالآخر على ما سيأتي بيانه Hı. Bele. بل من حيث تقتضي تلك العلة Hı hı. أو علة دخازة تعلقا ما Ha. Tealluqek tealluqa li kulli wahidin minhuma ji kulli wahidekî ji her du me'lûla tealluqan li kulli wahidin minhuma tealluqa bil axir. Ala ma sureti beyan. Yani tealluqa suret û heyûlayê bi hev re ew illet dixwaze. Ew binê go illa ve yekunu ve yekunu telazum ima beyna ve beyne ma'luliha bir ew beyne ma'luleyni laha ji illetê re la keyfe ittefeqe bel min heythu teqtedî tilke el-illetu tealluqan ma li kulli wahidin minhuma ji kulli wahidek ji ma'luleyna bil axerî tealluqa hediya ala ma seyetî beyanî ve kullu şeyeyni leyse ahaduma illeten mucibeten lil axerî wela ma'lulen wela irtibate beynema bil intisabi ila salisin kezalike fela tealluqe li ahadima bil axerî. Belê. Ida. Belê. Ve kullu şeyeyni her du tişt. Erê. Ew her du tiştê ku leyse ehaduma illeten mucibeten lil axerî. Yek du tişt yek illetê ku mucibê ji bo ê axir re nebe. Ne illet wela me'lûl e. Ne illet be û ne me'lûl be. Wela irtibate beynehuma bil intisabi ile irtibata di navbeyna wan de bi nisbeta bal ê siya ve jî nebe. Kezalike kezalike yanî wekî ku illetê mucibê li axerî bûya we tenasub tune be. Wê gavê kullu şeyînî fela tealluqe li ehedihuma bil axerî. İrtibat tune wê gavê teala bağlantıya wan jî bi hev re tune ye. Yani şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. İnsan o diyelim ki hayvan ki feres. Sadece teallukatı wan çi de di heyatê de ye başka bir tişkî dike ve bi hevdî ve heye? Na. Tune. Tiştekî ku irtibatê bi hevdî re bike. Cikî sekinê hate tê de em bisekinin ha. Erê ka bisekine hê maye. Tamam. Ve yetemesselûne fî zâlike bil mudâfeyni. Mele. Ma. Fela tealluqa li ehadihim ve yumkinu fardu wucudi ehadihima munferidan an l-axeri. Mele. Wê gavê wexta ku du şeyê tealluqa yekî bi yekî ve tune be. Di navbeyna wan irtibatekî tune be û çincî tiştekî salis ku wan irtibatê be di wan nekiribe wê gavê neware. Yumkinu fardu wucudi ehadihima munferiden fardu wucudi ehadihima munferidan an l-axeri. Yanî tu bijî ev ya tiştekî ayrî ye, ev ya dar e, ev ya însan e. Tamam. Çi eleqe dara darê û însan ji hev de sadece ku însan darê daniye başka tiştî ve durat. Mele. Em lakinnel cumhure. Mele. Cumhur la yetefattanune lidhalike. Mele. Ji bo vê mesela sitî re düşünce nabin. Erê. Ve yazunnune enne teladume beyne şeyeyni leyse ahaduhuma beyne şeyeyni leyse ahaduhuma illeten lil aheri rubbama yekunu min gayri en yaktadi el irtibate beynehuma salisun. Ha. Zan dikin cumhur Ha. telazuma di navbeyna du tişta de. Erê, telazuma wan. Ew du tişt lazimî hev dibin leyse ahaduhuma illeten lil aheri. Ha. Ne ku illet. Tek illeti Yani ew wekî nebe. mülazemeta wan ne ji illiyet û me'luliyetê ye. Bel rubbama leyse ahaduhuma illeten lil aheri. Rubbama yekunu ev telazum dibe min gayri en yeqtadiyel irtibatu beynehuma en yeqtadiyel irtibate beynehuma salih. Aa, ew irtibat ji bibe ava sisiya. Min gayri en yeqtadiye salisun el irtibate beynehuma. Ew sebke faal. Tamam. Min gayri en yeqtadiye salisun. Yani jnabeyna ma hediyana yekî sisiya ku am têxe bigîne evdû de tune be. Aynı usta. Tamam. Yetemesselûne fî zâlike. Bil mudafeyni. Bil mudaf. Mesela dibê law bav. Ila ku bav e gerek kur jî hebe. Heta ku nebe. Ev e. Yani bav û kurtî heye. Eliyet eliyet û ma'lûl tune belkî mudaf mudaf ileytî heye. Bele. İzafe heye yani nisbeti ama heye. Mesela bav kuzey bav buna bavê dike lazım buna evladê evlad dike lazım xwe yani bav hebe dê hebe mesela van tişt dike. Bele. Helalike zannun batilun. Ya zanneki batile feşşeyhu lem yetearrad bi zalike evvelen. Vera zahir nekiriye bel qeseme wece telazumi ila qismeyni am bil viraf çekir. Tamam. Bele. Tamam. Ew bêje bel qeseme wece telazumi ila qismeyni feşşeyhu. Apo şeyh. Tamam. Esabakum Allah khairan kesira.